Bona tɛ́tɛ́ na bona yɛyɛ, nde dí ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dina lá tɛ́tɛ́ múna na mudi musangi. Amen. Ónyólá jówɛ lásu lá bôn ɓá wɛ́ŋgɛ̄, dima lá ólǎŋga ó kálata ɓeɓoló epasáw yá ɓosó miembá mílalo na mínɛyí. Nde byáná di maláŋgá mɔ́ esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ mwěŋgé muúsǎmbá na mutóɓá, mɔ́ny e nyiŋgí na elɔ́ŋgi. Mɔ́ny e nyiŋgi na elɔ́ŋgi na lókó líla ndíŋga e masésa musúŋgedi Yesu nié ójǎnea Ómbwá mɔ́ a jɛ́ ókóndá Yesu nú manéɛ wásē Alelúlia Alelúlia Yesu ki ŋ'ɛ́mpɔ́mɛnɛ. Nya bosa ngi nya bwíndéya ekoto yéndé yɔ́ŋgɔ tɔ lambo disi masuwa ɓá ɓéná ókɔ́tínɔ́ ɛsɛ̄ ɓá mɛndɛ́ yá jómbwá ɓósó ɓɔŋgɔ ɓó mapániɛ́ Alelúlia Alelúlia Yesu ki ŋ'ɛ́mpɔ́mɛnɛ. Sisɛlɛ ni ponda bɛ́bɛ́ nyéná ó matímbanɔ́ Dindiwɛ́ diwamsɛ́ ɓélɛ disúsɛ́ wásē na mɔ́ Bisɔ́ di lɔ́ŋgɛ́ ná ndíŋga Sésa na lóɓá lá sámɛ Alelúlia Alelúlia Yesu ki ŋ'ɛ́mpɔ́mɛnɛ. Amen. Miemba milalo na minei oyo epasa boso ya bebolo otenetila bena ombusa ndengau aliele momene na jitala biemba na elonge kana eneno na babo etuma mwana mwa minya akwalisane mpe babo onyola jani ala loba ndeni ponda atano aja na babo anedi babo na basasu mwe o Yerusalem nde bengele nde dikakila tete lena losengan nomba. Amen. Ba ndolo o Kristo Yesu. Ingusa miemba iba tobotobo onyola biembla mbe bape eyemblani ya boso eyende na atande oteti na mu mwana ye mwa minya alangwe ya babo akwalane babo abise babo onyola jani ala loba mwana ye mwa minya na bawele sontane bawele pe nongo ngaba nde omwemba mubu pe emabisa be biso na mo Kristo akwalisane bokweli bao na ndiponda moye no uja bwa moyo basi poto na Yerusalem na bengele belondedi ba dikaki lena momene abolino bona tete jengele. Jengɛlɛ. Lambo diwɔ lé tɛ́ lé náh dí matakisɛ́ ɓato ɓá ɓenama jǐta lé ndé bíya ó jɛŋgɛlɛ. Jǐta lá ŋgedi je musunga japula pɛ́ ɓɛ́ makwasí di sí bí nɔŋgɔ ponda. E ɓɛ́ ónyólá ndɔ́ tá sú ya loŋgɛ́, e ɓɛ́ ónyólá lɔndɔ lá ɓána, e ɓɛ́ ónyólá mpúlí mwá díntɔ dínɛ́ di yɔkí ɓɛ́ musunga. Ndé wanan Kristo akwálísá ndé ɓókwedi ɓáō na ɓéŋgɛlɛ, ndé ɓéŋgɛlɛ pɛ́ ndé Yerusalem. Nikanyapula ndé kwala na basi tukwa oibeidi ye na ye abu belondedi batano ba masobe otingame batano ba maliele ubia batano ba mabia mo bengele o Yerusalem. Jengele o Yerusalem nani mponda na belemo na ponda betatedi esibe ponde babadi to ponda ni manume kangengele ndeni ponda ebende ponda musango e musango otete na moto bengele o Yerusalem. Longe na male nini kalata male ele biso na jita langedi baboledi baloba bata itom na miakisan obia owelisane obia ojengele. Dinongite Abraham nubedi welisane nye na nyaya mambo nate atimba okwalisane muna o Lot na monda pose tongola wuma nyanje disimongele nope ponda ye na mome na Abraham atatino o jengele na dikakila loba diwele olonda onyola numuna Isaac mene akusano tete dimende sonde o dimbe ya banja bapepei ba Mose beoa bena papa loba anyungu me nonde ponda bwaba ke abole bia na mende posomo nde ase tombise mo betikan banye na wele shwemo na wele be ka yanga menno onyola busanela tumbalao. Yohane mudu bisedi inan bodi bolao na nyongi ondabwa beboa abotedi taka ebanja e otata na eliele nyulo na Yesu nu ata abolele mambo mese mamombo yemo ndemle mamuta muni bobo ebanja mapepe mea usano bwanyongi jene ndemi soma o matiti jene mo jengele munaloba abila besona abie jengele munaloba abila bena abie tata kapo ka munia mwa dumla ngondidi itanu ya dibie na itanu yelema jengele bia tata bona tete na bona yeye akakima loba makolo mipe mbale bente msimamo bia dikakidi woto makakima ba okusano tete tingamo na mo na iwie nde oni ponda weno tata na bilondedi babipopo banyangu mbewele olonda oni ponda weno otata osija uma iwo bola dile na wenno bola obese bapepe munyenge bola o longe ye loba longo bola osenge munyenge mwe ya la loba nde oniponda weno oyuele mambo onimbadi momene tete aimende osuba odibangane owa anamse eyalao aliepe biso o tata aliepe biso o jengele odinala Kristo Yesu sangwasu. Amen. Na bola wa masoma tete lobala ndedi Onyola eweya longe, onyola bunya na onyola eyala wa bedino biso. Emali ye biso na dibiye ojengele, dibiye otata belondedi be yalango na makaki mongo. Abe ya mikusa na bana banyuwe na bokwe ojengele belondedi ba makaki bolino babo na mulema mwe msango na mulema mwe mnyenge. Na bake mambo ya masudi alongo la muyao e na ilolonga wasesi pamblane biso dibiye omene ndota su o ngudi diwe dino jeneto ebe sonde no mene tatabola bukanika na mabake di alongo la muyao mwemba mongo mlong mwabona Kristo oni mponda tobo tobo awo anu donga mentonje papa loba londe dongolongo londe dongolongo londe dongolongo o moya tumba longo nala Yesu. Abake wabon bunya na wamomene otele winda mo osebe mo tenje na yangame na ditingame oyala dilele pe mo bidangwe di basu o Kristo Yesu. Atete ya sunye o moi dina longo di dubabe jani alongo di jemi alongo di bolane wase kana jeno moi bola biso da wenge kana minia mese lakisema usema su kana biso pe di malakiseno ma usema ba ba mausane biso osidiele biso makekisa nde sunga biso bobe ebanja jani ajende longo na nginya na sesa bebe bese. Amen. Momene Yehova a tinde mamao a namse binyo o abole binyo je na yebi omusen ne otet na mese ale e binyo jengele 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 o Kristo Yesu sango. Amen.